Fala taq'ud ba'da dzikri ma'al qaumiz zalimin. Jangan engkau dudukan sesudah engkau menuntut ilmu tu nah, jangan tapi banyak lagi persentasenya duduk bersama orang nang zalim. Fala taq'ud ba'da dzikri ma'al qaumiz zalimin. Sesudah engkau mengaji dah, dua guru ikam mengaji, kaya ini nang kaya ini ikam mengaji lo, mengaji sudah tuntung mengaji tu. Nah, habis tuntung mengaji dua guru ikam tu, jangan banyak lagi, anu sudah tu kurangi persentasenya dudukan lawan bubuhan nang urang nang zalim. Atakfuru, ata'rifu nang zalim, handakkah engkau nang tahu nang hadnya urang nang zalim tu? Handakkah nang tahu arti zalim itu tu? Wad'u syai'in fi ghairi mahallih, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, itu orangnya zalim. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, itu ngarannya zalim. Contoh kaya ini ja nah. Yang namanya zalim tu kaya ini nah. Misalnya seseorang ini satu rumah, rumah tangganya kaya ini, kaya ini sudah. Sakalinya lakinya ini usaha, nang berusaha nang artinya nang ke rumah, usaha, keluar rumah. Keluar rumah, habis itu datang cuman membawa 25.000 rupiah aja. Kata bininya, "Loh, kenapa cuman 25.000 rupiah aja?" Kata, "Ini ja rezekinya." Nah, itu zalim nang ngarannya. Kenapa? Memang emang rezekinya sudah nang kaya itu, kenapa diprotes? Nah, itu wad'u syai'in fi ghairi mahallih, meletakkan kemarahan bukan pada tempatnya. Ini suami wajib bakti dua suami itu apa garang hak-haknya, hukum-hukumnya, batasan-batasannya ada. Makanya lamun handak kawin tu mengaji. Nang laki mengaji, nang bini mengaji. Anu mengaji nang batasan, lamunnya kada, wad'u syai'in fi ghairi mahallih, zalim, meletakkan sesuatu itu bukan pada tempatnya. Ujar nang laki, mana kaya ini pang. Anu sudah ada dah. Dasar bungul jua ikam ini jar. Mencari kasih oleh itu orang di sebelah tu sugih banar aja. Kaya orang di sebelah tu aja setahun aja aja. Kawan am. Cinta aja. Coba biar laki pikirakan, maaf ja pang, maaf, maaf, maaf. Nah, nang ngarannya apa gitu? Apa sambatannya lahung tuh? Germo. Pelacur. Pelacur tuh inya tuh nah, inya tuh tanpa ada cinta dan tanpa ada harapan kawanya memuaskan lawan pelanggan. Pelanggan tanpa ada cintanya, anu melayani anu itu tuh tanpa ada cinta lawan harapan adalah nang diingatakannya tuh imbalan, limbah satu kacakan 10.000, limbah satu cucukan 50.000. Ini pulang nang hanyar ada pulang 20 juta kan. 20 juta, 20 juta aja apa? Berambe apa nipis-nipis aja, apa berambe aja. Ya aja menggunakan dalam rumah. Ya, lah, pelacur itu tanpa cinta dan harapan kawanya memuaskan. Lembutnya ada dua laki-laki yang itu, ini laki seorang halal menikahi, menjujuri nang kaini, inya mendidik nang pulang. Ya, tak ada kawa memuasakan. Zalim. Ya lah. Nang lakiannya pulang tanpa ada cinta lawan kasih sayang, kawa jua pulang menggawi nang si lahung nang ini, rela jua pulang lah 20 juta. Bungulnya. Ya lah. Sambung lo. Artinya, pabilanya alim nyaman, pabilanya kada alim, wad'u syai'in fi ghairi mahallih zalim. Meletakkan sesuatu nang itu tuh limbahnya membari nang bini atau anak atau sepupu atau nang kemanakan 5.000 rupiah. Limbahnya membari habis 100.000 rupiah. Wad'u syai'in fi ghairi mahallih zalim. Arti zalim tuh meletakkan sesuatu tuh bukan pada tempatnya. Tuh maknanya zalim. Wad'u syai'in. Wala, jar Quran, wala yaziduz zalimina illa khasara. Tidak bertambah pang orang nang bersifat nang zalim itu kepada Allah terkecuali inya tuh semakin jauh, diusir daripada rahmat. Ya, nang urang nang zalim tu kada mau panyenangan. Karena kenapa nah? Kada dapat rahmat. Sebab nang tadi kan, wad'u syai'in fi ghairi mahallih, meletakkan sesuatu itu nah. Seharusnya nang kita letakakan nang di dalam hati itu syukur, sabar, ridho lo, lain lo, ridho. Sakalinya nang diandak nang di dalam hati ini iri, dengki, hikit, ghadab, pamarah, pulang, penyinggungan, pengoler pulang. Ya Allah, biarlah. Ya Allah, munnya lamun rumah tangga lah, sembahyang koler, mengaji koler. Ya Allah, kayapa lah? Sembahyang sudah kada, lamunnya sembahyang sudah kan, nang kada tu napa lagi nang terpenting nang dalam hidup tu? Nang sesudah sembahyang apa? As-shalah mi'raju ummati. Ujar Rasulullah, sembahyang itu tuh perjalanannya umatku, mi'rajnya, mi'rajnya umatku. Mi'raju ummati. Lamun sudah di rumah tuh kada sembahyang, ya Allah, ya Tuhan. Nah. Nah, apalagi nang lebih penting nang daripada sembahyang. Pada sembahyang tuh nyaman banar sudah dilajari sudah ininya, ininya. Sembahyang tuh fardu, kewajiban sorang. Ini belum lagi nang sunat, nang kifayahnya. Belajar nahu situ. Kalamu huwal lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i. Wa aqsamuhu tsalasah, daraba, daraba, darbu, darabat, darabata, darabna, darabta, darabatuma, darabti, darabti, darabatuma, darabtunna, darabtu, darabna. Darabtu tu apa jar? Ujar nang gurunya lah, darabtu, darabna. Dhamirnya apa jar? Ana, ya, nah, apabila ana apa? Fi'il madhi lil mutakallim wahdah. Ana dhamirnya, nah. Terus akhirnya apa? Fi'il madhi. Kayak mana mengaji itu? Nah, bagarang maknanya pulang nang daraba tu memukul. Nah, iya, memukul pulang. Mengaji itu. Tabulik ke alat berapa? Pulang umur sudah sekian, ketinggalan apa? Nang nyata-nyata sudah ngaji nang intisari, intisari pakai, intisarinya pakai, intisarinya pakai, sama aja sudah. Kalau sudah nyaman banar. Ih, syukur banar. Ilmu dapat, bini dapat, harta ramai nang pulang, masya Allah. Nyamannya. Ilmu dapat, sembahyang kawa, baca Quran kawa, bini ada, rumah ada, kendaraan ada, mobil ada, ya Allah, ya Tuhan, kusyukuri nang ada ja. Bujuran tak, lamunnya duit ada, bini ada, rumah ada, kendaraan, sembahyang ada, menuntut ilmu kada ada. Ujar apa, ujar apa guru, Tamatnya menuntut ilmu tu ikam tamati. Tamat aja. Ujar abah guru, tamatnya menuntut ilmu itu tu ikam tamati. Tamat. Munnya kada mati, ikam kada tamat. Nah, anu dasar pang bujur lah nang tadi tah, nang kawan-kawan nang tadi tah, lamunnya asik nang bakawalan, asik anu nang bakawalan, umur nambah tuha, puting-putingnya anu garing, kadada nang maelangi. Bujuran tu. Apalagi nang garingnya, nang pina anu banar. Heh. Nang dikejar handak nang sugih, handak nang kaini, belum tentu lagi, belum tentu lagi kita sugih bakawan lawan anu urang sugih, iyalah. Hah? Hah? Pasti ya. Kita bakawan lawan anak urang sugih nang kita sugih, pastilah. Hah? Kita pasti bakawan lawan urang sugihnya pang, umpat pang anu bagawi itu pastilah. Ya ada jua pang sedikit lah. Munnya behimat banar, behimat banar, garing sorang. Di kamar tugas kita tuh ini pulang tulisan lo, stop ya, saya mau maaf lo, ya lah. Mati, isuk dialih, anu dialih urang, diganti urang pulang master board, ya lah. Sorang maka mati. Nama sorang nang asli baandakan di meja ni tuh tinggi pang pangkat. Umpat kawan nang sugih yang tadi mati kita dialihnya. Kan mau apa menyimpan? Kada handak aja, malah itu sebuah nama. Himat-himat. Himat-himat sekalinya. Jangkar-jangkar. Allahu Akbar. Sedang-sedang aja. Ini judulnya malam ini, liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqillu tahzanu alaih. Kurangilah kesenanganmu terhadap dunia, niscaya kesedihanmu pun akan berkurang tatkala menghadapi berbagai masalah dunia. Itu aja. Ini nang tahu dah nang kaya gini, ya lah. Nang tadinya bos kita rajin banar, disiplin banar, garing. Udah, mungkin bos mati nang kita, nang ada gin karangan bunga aja lo. Inya kada kondokan, sekadar ucapan aja. Bela sengsara. Ya. Oh, ini bunga itu. Selamat mati nya, selamat jalan nya. Turut berduka cita nya. Nang masalah nang di meja tadi dialihnya. Nang bini kita mana? Dipikirakan urang. Harta kita mana? Dirabutakan anak. Sama dua guru-guruan lah. Waktu ulun asik anu gabung dua guru-guru ulun, guru anu bini guru ini nih ya. Mari kita melawatan hari ini aja, kita habis asar kita aja kita melawatan aja. Ayo pengendaraan kita. Habis itu pas lama untung ai. Boleh? Nah, situ anu guru anu meninggal aja. Nah, model nang hanyar nang tadi, anu guru Ibrahim yang meninggal aja. Saatnya ujar guru ini iya aja nggak ada. Gitu aja. Beli. Nah, guru Ibrahim mah nang makan sorangan lo di anu orang lah. Hah? Itu sama-sama nang guru-guru tuh. Walhasil nang baik sorangan jua dibanyaki sangu. Nang gasan akan datang. Amun cagar maharap kawan. Dunia aja jangan mahitungi dua kita, apalagi amal. Dunia tanya menghitungi dua kita. Lah. Lawan amal setantulah inya nang pulang, lain nang kawan nang alim, lain nang guru nang ikhlas tiap malam ni selagi inya hidup nang mendoakan. Khususan man la zaira wa la zakira lahum. Man, apa? Summa ila ruhi walidina wa ummahatina wa liman haqqun alaina. Nah, wa liman haqqun alaina, nang bagi orang itu nang ada hak lawan ulun tu, nah, tatkala ulun nang bertatapan, ya Allah, ya Tuhanku, sampaiakan nang pahalanya nang ka situ tu, sampai nang pulang sambungannya, khususan man lahum zairun wa la zakira lahum, nang urang kuburnya tah nang kadada menziarahi keluarganya, ahlinya nitu nah, bariakan jua hadiah. Nang ulun baca anu nih, Quran ngini nah, lawan nang dalail ngini, ulun kada minta pahala, ulun cukup jua nang pian nih. Jar ulun kada memandang bacaan ulun nang Quran itu gin belum tentu jua diterima. Nang ulun harap dua nang pian parak itu aja, saat ulun membaca Quran parak dua nang pian. Buktinya jar abah nang guru, pabilanya handak dipanderi nang Tuhan, baca Quran, pabila kita handak mamanderi nang Tuhan, bawa sumbahyang. Tuh, ulun kada minta napa-napa nang Tuhan ai. Minta rezeki kada jua, pian tahu ja sudah. Saking ulun kolernya, tahu ja sudah nang pian apa hal ulun, napa nang terbaik dua nang pian sudah apa. Ulun nang perlu ini, nah itu pang. Ulun perlu ini, nah itu pang. Dua nang Tuhan aja. Nyaman jua bisa kawan alim, banyak kawan kada alim. Bujuran tuh. Nang tadi nah, fala taq'ud apa? Ba'da dzikri ma'al qaumidz dzalimin. Pabilanya sudah presentasi ikam ngaji, handak meningkatkan level hafalan ikam, ilmu ikam, kurangi bakawan lawan urang nang zalim. Ngaji, kurangi bakawan urang nang zalim. Urang nang zalim tadi nah, apa garang nang tanda-tandanya nang tahu lo. Wad'u syai'in, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Lah, jadi kita anu, tugas kita usaha, kenapa ikam sarik? Kudu aku nah berarti zalim. Tugas ikam kena ini, kenapa ikam nyalahkan aku, berarti zalim. Ngalih ya mun sudah urang nang bisa nang zalim ini. Anu, makanya sampai Nabi ngitu tuh, kun aliman, kun aliman, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatahlik. Sampai Nabi nang itu, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatahlik. Jadi, sampai Nabi kuciak, kuciak itu sidin tu, kun aliman, jadilah kamu tu alim. Munnya kada alim, belajar. Munnya kada kawa belajar, mendangarakan. Dangarakan, ya, tapi hadir. Nyatakan ja abah guru, tamat menuntut ilmu, mati kah? Itu ja, tamat tuh. Au muhibban, atau mencintai orang-orang nang menuntut ilmu. Wala takun khamisan, jangan engkau jadi nang kelima. Alim kada, belajar kada, mendengar kada, mencintai kada, fatahlik. Ada dua ini, lakian kah, binian kah? Lamunnya lakian, ujar guru bahari lo, baik belaki kambing ya. Baik belaki kambing ya. Inya khamisan pang, kada alim. Alim kada, anu kada, baik belaki kambing jar, ujar guru bahari. Baik nang bebini kambing ya. Ih. macam-macamnya lah. Nah, mudahan ya tunggal nang di kita, nang kita nang utamakan apa nang tadi? Nang pertama ingatlah jar ulun tadi. Nyeduh aja malam ini intisarnya, kurangi kesenanganmu terhadap nang dunia, kenali nang baulah nang zalim, nang tadi kawa kan menimbang rasa tuh. Apakah benar-benar kurang di imannya atau kada atau zalim kah? Tahu di situ nang pian. Tahu sudah. Pala takut di tengahnya napa nang itu di nang kurangi bakawan lawan orang nang zalim. Orang zalim tu nang gini nah, alim kada tetap, nah, tapi kisah pada alim ya jua. Kisah inya pembagusnya kan pander. Kisah inya punya menasihati orang ke ini nang gini supaya orang tuh takutan hormat nang dua inya. Nah tuh termasuk zalim jua kan. Acian urang dangarakan sorang kisah nang pambisanya am zalim jua itu. Ih, biarnya supaya hormat nang dua aku, biarnya maasi atau bakti nang dua aku ja. Tuh itu nang dalam hatinya apa? Handak maambil apa hati si murid supaya tahandak nang nama kita dati si murid nih supaya nang murid kita menghormati, supaya nang ini kan dosa. Tungan zalim dosa. Imbahnya mengajian sudah he. Mudahan inya kawa makai Tuhan nang ampun baurusan akan nang datang. Kita asal nyampaiakan, lamun kita handak maalimakan kan kada kawa. Kada kawa kita nang maalimakan ini nang alim, nang kita nang baca ikam harus alim, aneh kada kawa. Aneh harus alim kada kawa. Asal nyampaiakan sudah, mudah-mudahan Tuhan maalimakan nang bubuhan pian nang pian itu ja. Maharap kada, cuman mudahan gitu aja nah. Ngalih anu wahini, anu wahini ngalih. Salah langkah ya dah. Ya ka umur kada tahu lah. Ya kalo, asik-asik sakalinya banjir bandang. Alhamdulillah kamu 21. Banjir bandang. Kada tahu. Lumpur setengah rumah itu nah. Kaya pulang hanyar kawin itu nah. Kaya pulang nang kai-kai nang kada kawa nang bejalan lo situ nah, kan di ranjang lumpur ada tuh nah. Nah, jadi kita seadanya sudah, artinya perbanyak bekal aja sudah kayak itu. Hak kita terhadap nang bini tetap kita usaha pun tetap. Kita handak ke sini pun oke, kita handak ini. Tapi jaga nang senang itu nang jangan kita handak di dalam hati sudah sampai ini. Kita usaha, anu kita usaha nang kayak ini, sakit, umpamanya sakit nang gini-gini sudah sabar. Lamunnya nang kada kawa lagi nang gini minta bantu dua kawan. Bautang kan kada apa-apa. Timbangan mah meminta, memintainya baik bautang. Wan, unda handak kawin nang pulang nah kaya apa? Hi, anu duit kada aja lah, gini kada aja. Eh, jar kawan nang mautangi, nah, baik bautang kada. Minta duit nah, handak kawin aja nah. Kata-kata baik bautang lawan bautang tuh ada aja harapan membayari lah, lamun minta. Aduh, ada harapan lagi, mang, yang tegulik. Jadi bujur kan, mulai bahari ya sudah. Disediakan ya kada wani jua aja. Habis itu apa lagi ya? Terus apabila gawian kita lepas dari guru, oke lah, hendaklah kita memilih pemimpin kita itu seorang yang tidak meminta balas atau ikhlas. Ya kada? Ya kah? Hendaklah kita memilih pemimpin kita itu seseorang yang tidak meminta balas atau ikhlas. Nah, munnya ada nang pian pemimpin nang kaya ini minta balas, kada. Nah, sudah putih ija. Kadada be-SPP-pian. Ngaji, datang, sudah bulik, itu aja sudah. Jar baguru itulah, datang, sudah bulik, sudah tuntung aja. Lagi kah bos, ya bang dulu. Sudah aja. Kenapa Sayyidul Qaum khadimuhum? Sayyidnya kaum itu tuh nang disuruh, ujar guru ulun jongos. Ujar guru ulun, ujar guru Munawir lawan ulun jongos lomat lagi. Pembantu ya. Waktu belajar akhlak, membaca akhlak, jongos itu maknanya. Nah, Sayyidul Qaum khadimuhum, lembut. Napa jadi apa bos, bisa bos, ini bos. Insya Allah nang pian tinggi pangkat. Wah, banyu itu biasanya andaknya di mana gerang? Nang cepat mengalirnya. Lah, di tanah nang rendah, lo, lamun nang tinggi kada mau. Lah, hati lamun pejabat orang nang sugih tuh tinggi hatinya, simbul aja kada mau. Simbul kada mau. Kada mau. Kada mau sudah nang tinggi nang tadi. Liyukhrijaka, liyukhrijaka, liyukhrijuka anil wasfi ila syuhudil wasfi. Seseorang itu tidak akan bisa selamat nang daripada sifat kesombongannya, terkecuali inya memandang sifat besar Tuhannya. Liyukhrijuka, liyukhrijuka. Di dalam Hikam, andaknya mana kita baca Hikam lo atau Ihya, nyaman banar hati gitu. Apalagi nang ini nah, suasana perekonomian nih kacau lo. Yang gini-gini lamunnya kada bakawan lawan ilmu nang pian eh. Bakawan dua kawan setumat aja ketawaan. Ketawaan gini, akhir-akhirnya apa aja tujuan nang tadi enggak? Nih, banyak garing lagi. Ada kamu lihat anu aja. Ada, ada. Kamu ente? Lagi haur jua aja. Berapa hari sudah? Udah 3 hari. Nah, hanya datang urang sikung nang kawan. Ujar habar terdapat cukup sepupunya nang tadi itu nah dibawa pulang ke rumah sakit ja, di ICU ja. Sikung urang terdapat di habar meninggal, nah, balu bininya ja. Nah, itu dunia. Hakun leh. Pasti dah. Pasti dah. Nya pas nang ngarannya garing itu pasti dah. Nang garing nang menuju kematian tuh pasti dah. Cuman balum aja giliran, balum, balum. Mun sampai giliran kada kawa diapa-apai. Sampai giliran kada kawa diapa-apai, kada kawa ditolak-tolak. Nang garingnya menuju arah kematian, bujur nah. Makanya jar, kurangilah angan-anganmu jar. Apa jar? Sedikitkanlah dosamu. Niscaya kematian itu tidak akan menakutkan aja lah. Kurangilah angan-anganmu jar. Niscaya apanya? Nah, gitu. Nah, kurangilah dosa-dosamu. Niscaya apa? Kematian tidak menakutkan. Kematian tidak akan menakutkan lah. Rasanya kayak itu. Kurangilah dosa itu nah. Kematian itu tidak akan menakutkan. Tidak menakutkan. Munnya banyak dosa lagi nih. Aduh, musia mati aja lah. Dosa banyak, ini banyak, ini banyak. Aduh. Sama aja nang tadi, nang di kantor nang tadi, di mana kalau nang nama kita nang tadi banyak, banyak juga ada alih urang. Gambar kita pulang digambar kamar pribadi dua bini asalnya. Imbah inya belaki hilang. Gambar nang tadi hilang. Hilang mana kah? Contoh banyak bujuran tuh. Bujuran tuh. Ih, ada rumah urang tuh meninggal lakinya lah asalnya rumahnya nang fotonya dua lakinya tuh. Lakinya meninggal, lain pulang di rumah situ bandang. Keingatan kan. Gambar warik. Ih, makanya jangan sedang. Pokoknya juga dalam berapa nih minggu ini bener-bener napa pandan nang kayak itu nah supaya apa menegarakan hati nang pian tuh berani sendiri itu nah biar dalam hal apapun tuh nah lawan belajar beribadat tatkala sorangan tuh. Sorangan aja ibadah nonton Quran sudah, ulun kada minta apa-apa, yang penting ulun doa nang pian pahalanya membalikan nang tadi lawan nang urang mati nang zarang nang borong nang akhirnya menziarahi isuk nang Quran pulang baca sadaqallahul azim isuk dibariakan pulang. Ulun kada minta napa-napa, sekarang pian aja. Jangan tetap santai aja, yang penting syukurin yang ada aja. Anu rupa ulun mungkin anu kayak ini pang ya, nang kayak ini, nang kayak ini ya. Jangan sakit hati. Anu sana bawa anu ke kebun binatang tuh nang gambarnya dua warik nah bungas itu nah, ada kita ini bukan dimanakan warik nang ada bungas makanya. Amun kita kan kurang pede kita nang bakawan nang ini nang kita kita mengaji nang ini. Emang lah ya kebun binatang mah cari ya warik sama-sama berkacamata. Nah, kenapa tak kalau bahasa Indonesia bungas siapa? Aja tak. Supaya hidup tuh syukur nang terus nah syukur terus nah jangan ada ngut lagi nang gitu. Ih. Handak sing duitan lagi nih, hidup kan di desa itu nah dudukan situ nah kayak apa rumah orang, kayak apa ini orang, kayak apa ini orang maunya bahagia bujuran tuh. Amunnya pina, wah ini garing gini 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 pina kayak ini bah di seumur hidup ini bawa ke ICU situ nah. Nang koma-koma tuh pas orang masih sigar ini biar aja om, biar aja bawa berseumur hidup kada apa-apa, yang penting sigar. Jadi dia aja bangun situ bang handak mati. Ujarnya Abuya, ujarnya Abuya Guru Sukri, hidup tuh iya banar nang batiti do obat nih. Kan sidin kan seumur hidup jua obat Guru Muas. Guru Muas kan obat pengencer nang darah tuh kan seumur hidupnya makan sampai dia jantung, jantung, stroke kayak ini kan. Kita nih kayak hidup nih batiti do obat ya bahasa kampungnya. Iya mana apa tuh jembatan ini handak menyambung hidup tuh lewat jembatan sini patah jembatannya gugur mati. Ya sama. Guru Nasih tuh iya iya aja seumur hidup kayak pamat deh sama ya kita lo jua nih. Ada lain-lain lagi kan dasar tanda apa iya sama anu apa anu minyak spion obat iya sama pokoknya mengencer nang darah anu menekan darah itu aja seumur hidup juga iya sama sama terus. Guru Nasih kawan sidin artinya ada aja kawan. Nah, iya apa sedih-sedih. Syukuri nang terus kita. Habis itu napa lagi jawab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كل عمل يقربنا ونصر المعلمين عنا ولا تذهب بركاتنا. اللهم يا غني يا حميد يا مبدي يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.